Fai hake ai e taʻu ʻe. Tāpuaki ʻe he ʻOtua ʻi hono ʻafioʻanga. Tāpuaki ʻe Fahu, kae ʻumaʻā e ʻulumotuʻa. Sina, kimoutolu, kae ʻumaʻā e siʻi fānau ʻofeina, fanga mokopuna, fāmili. Ko e faingamālie ko eni ke u fakafofonga atu. Tauhi lahi, kae ʻumaʻā e ngāue lahi, kāingalotu ʻo e chaplaincy ʻi ʻAositelēlia. Fie pōpoaki kaungāmamahi kiate koe uitou Fīnau, kāinga, fānau, fāmili, tau fakahū tonu ʻi homou loto fale. Tauange pea ko e tumutumu lotu ʻa e Siasi, fai ʻaki ʻa hono fakahekeheka ʻa e folau ʻa e tamai ko ē, Vangana Vakauta. Tauange pea mo e lotu lelei ʻa e Siasi, tokoni atu pē kiate koe Fīnau kae ʻumaʻā e fāmili, pea pehē kiate kitautolu kei hū. Fakamanatu mahuʻinga ko e Vangana kiate kitautolu, fononga pilikimi ʻoku tau fai ki Taimi, ki ʻItāniti. Tau fakatātā mai he pongipongi ni ke momoi ʻa e feilaulau fakafetaʻi ni. Ko ʻetau hanga pē ki he Tamai ʻOtua, fakamālō kiate ia e meʻaʻofa moʻui ʻa e tamai ko ē. Naʻa ne fakateungaʻi e ngaahi fakaʻofoʻofa ʻo e moʻui. Fakafetaʻi pē naʻa ne ngāue ʻaonga ʻaki. Ko au pē ke mōmeniti fakaʻosi. Finangalo ai ʻetau Tamai ke ne foki ange kiate ia. Laumālie ia e feilaulau ʻo e pongipongi ko ē. Tau fakafetaʻi fakamālō ki he ʻOtua. ʻuvikina hono laumālie. Kae ʻumaʻā e siʻi manatua makehe, Fīnau, kae ʻumaʻā e fāmili. ʻOku meʻa ki ʻolunga, ko ʻetau feilaulau. Ke ʻofa Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Ke ʻofa kimoutolu ʻa e ʻEiki. Kimuʻa ke tau momoi ʻa e feilaulau fakafetaʻi ni, Naʻa ke ʻOtua pē koe, ʻa e ngaahi fofonga mai ʻaki ho sevāniti ko eni ko e vāhanga kautai. Ko ʻene moʻui fuoloa naʻe foaki ia ke fai fatongia kiate koe. Foaki kiate ia hono nofoʻanga ʻi he puleʻanga, ʻa ia ʻoku kaukau ai ʻa e ʻamanaki lelei kiate kinautolu kotoa pē ʻoku ʻofa pea mo nonga ʻi he fiemālie ʻo e moʻui, kae tautefito kiate kinautolu naʻa nau ngāue fakasevāniti ki he ʻAfiona. Mau kole hono hūfanga ʻia Sēsū Kalaisi ko ho ʻAlo ka ko homau ʻEiki. Ka ko e laumālie ʻo e kakai angatonu ʻoku nau ʻi he nima ʻo e ʻOtua. Pea he ʻikai ha fakamamahi ʻe lava ʻo ala kiate kinautolu. Ko koe ʻe vakai ʻa e fakasesele naʻa nau hā mai ʻo hangē ʻoku nau mate. Pea ko ʻenau mavahe atu ʻoku hao ʻo hangē ha fakatamaki, mo ʻenau ʻalu atu meiate kinautolu. ʻOku hangē ha fakaʻauha, ka ʻoku nau nonga kinautolu, kapau naʻa nau aʻusia ha tautea ʻo hangē ko e vakai ʻa e kakai. Ka ko ʻenau ʻamanaki naʻe mohu ʻi he moʻui taʻengata. Ko honau mamahi naʻe maama kae fonu mo huhua honau tāpuaki. Kuo hangē ʻe he ʻOtua ʻo sivisiviʻi kinautolu mo fakapapauʻi ʻenau tau ke nau kau fakataha mo ia. Ko e ʻOtua, ko ʻene sivi kinautolu ʻo hangē ko ha koula he ngutuʻumu. Mo tali kinautolu ʻo hangē ko ha feilaulau tutu. Pea ka hoko mai ʻa ʻene ʻaʻahi, te nau fetapakitapaki mo huhulu ʻo hangē ko e mofisifisi ʻo e kakaha ʻa e afi. Te nau fai fakamaau he ngaahi puleʻanga mo pule he kakai. Pea ko e ʻEiki ʻe hoko ko honau tuʻi ʻo taʻengata. Ko kinautolu ʻoku falala kiate ia, ʻe mahino kiate kinautolu ʻa e moʻoni. Ko kinautolu ʻoku fai tuʻunga te nau moʻui fakataha mo ia he ʻofa. Pea ko e Kalaisi mo e manavaʻofa ʻoku tatali mai kiate kinautolu ko ʻene fili, ko e folofola eni tonu ʻa e ʻEiki. Saame fetaliʻaki, ko eni hoʻomou tali. Kuo pau ke u vikia koe ʻEiki, he kuo ke fakahaofi au. Kuo pau ke u vikia koe ʻEiki, he kuo ke fakahaofi au. Pea kuo ʻikai foki ke ke tukuange hoku ngaahi fili ke nau taukai au. ʻEiki, kuo ke hakeakiʻi hoku laumālie mei he mate, toe fokotuʻu hake au ki he moʻui. He kuo ngoto hifo hoku laumālie ki he fonualoto. Tali. Mou hiva he saame ki he ʻEiki, ʻa kimoutolu ʻoku ʻofa kiate ia. Tuku ha fakamālō ki hono huafa tapu. Ko ʻene ʻofa ʻoku ʻi he ʻaho kotoa ʻo e moʻui. Ko e poʻuli ʻoku ne inu ʻa loʻimata, ka ko e fiefia he mafoa ʻa e ata. Ko e ʻEiki naʻe fakanonga mai, pea ne felāngaʻaki he ʻofa mai. Ko e ʻEiki naʻa ne tokoniʻi au. Kuo ke liliu hoku mamahi ke u tauʻolunga fiefia. ʻE ʻEiki ko hoku ʻOtua, te u fakamālō ai pē ʻo taʻengata kiate koe. ʻAleluia, ʻaleluia. Ko hotau ʻapi. Ko e lēsoni, 2 Kolinitō vahe 5. ʻOku ʻi ai hotau ʻapi maʻu, ʻoku tuʻu ʻi hēvani. Ko hotau sino, ʻoku hangē ha tēniti ʻoku tau nofo ai ʻi māmani. Ka ʻoka veteki ʻa e tēniti ko ia, pea kuo pau ke ʻomi ʻe he ʻOtua hatau fale ke tau nofo ai. ʻOku ʻikai ko ha fale naʻe langa ʻe ha tangata, ka ko e fale ʻi langi ʻe tolonga ʻo taʻengata. Fiefia maʻu ai pē homou loto, ko ʻetau kei nofo ʻi hotau sino ko eni. Ko ʻetau kei mamaʻo ia mei he ʻapi ʻo e ʻEiki. Ka tau moʻui ʻaki ʻe kitautolu ia ʻa e tui, ʻo ʻikai ko e siopau. ʻOku fiefia maʻu pē ʻetau moʻui, he ʻoku tau ʻilo pau ʻe sai ʻānoa kiate kitautolu ʻetau liʻaki hotau sino ko eni, kae nofo ʻi ʻapi mo e ʻEiki. Ka ko e meʻa tēpū, ko ʻetau fakaʻamu ke hoa ʻetau moʻui mo hono finangalo, ʻo tatau ai pē pe ʻoku tau nofo ʻi hotau ʻapi ʻi heni pe ʻi langi. He kuo pau foki ke fakamāuʻi tāutaha kitautolu ʻe Kalisito, ʻo fakatatau ki he lelei pe kovi naʻa tau fai, lolotonga ʻetau maʻu hotau sino ko eni. Ko e folofola tonu ia ʻa e ʻEiki. Ko hotau ʻapi moʻoni ʻoku ʻi hēvani, pea ko e liuaki mai ʻa Sēsū Kalisitō, ʻa ia ʻoku tau fakaʻānaua ki ai, ʻe hāʻele mai mei hēvani ke fakahaofi kitautolu. Tauange ke ʻofa atu kiate kimoutolu ʻa e ʻEiki. Tapu ʻi hono tohi ʻe Sione. Sione ko hono 14 ʻo e vahe. Talaange ʻe Sēsū ki heʻene kau ako, ʻOua te mou loto moʻua, mou tui ki he ʻOtua, pea tui ai pē kiate au. ʻOku lahi ʻa e ngaahi nofoʻanga he fale ʻo ʻeku Tamai, pea ko ʻeku ʻalu eni ke teuteu hamou nofoʻanga he fale ʻo ʻeku Tamai. Kapau naʻe ʻikai ko e moʻoni ia, naʻe ʻikai te u tala atu ia ʻe au. Pea ka hili ʻeku ʻalu ʻo teuteu homou nofoʻanga, pea te u toe foki mai ʻo ʻave kimoutolu ke tau nofo fakataha. Pea ʻoku mou ʻilo ʻa e hala ki he feituʻu ʻoku te u ʻalu ki ai. Pea pehē ange leva ʻe Tōmasi, ʻEiki, ko e feituʻu ʻoku ke teu ʻalu ki ai, ʻoku ʻikai te mau ʻilo ia ʻe kimautolu. Pea ʻe anga fēfē leva haʻamau ʻilo ʻa e hala ki ai? Pea lea ange ʻa Sēsū kiate ia, Ko au pē ʻa e hala, mo e moʻoni, pea mo e moʻui. ʻE ʻikai lava ha taha ʻo aʻu ki he Tamai, ʻo kapau ʻe ʻikai fou ʻiate au. Ko e ongoongolelei tonu ia ʻo e ʻEiki. Tulou atu pē, talaʻofa kakato kuo kamata ʻaki e siʻi fakamāvae ʻa e uitou, siʻi paea, kae ʻumaʻā e kiʻi fānau. Talu mei ʻaneefiafi, efiafi ʻo aʻu mai ki he ʻaho ni. Kamata pē ia mei he taimi naʻe siʻi hiki ai Vāngana Kautai. Fakamālō atu hoʻomou kei kātaki, taimi faingataʻa ko eni. Koloa folofola kuo fili pē ke fai mei ai ha fakamāvae pea mo e fakahekeheka ʻa e tamai ko eni. Tomuʻa fakamālō ki he tauhi e kōmuniō, kae ʻumaʻā e tufa, fai e fatongia fakaetauhi fakaelaumālie ki he tamai ko eni, Vāngana Kautai. Fakamālō lahi atu. Mo e faingamālie ʻe fakaafe mai ki he motuʻa ko eni, ʻo tau kaungā kau fakataha ʻi hotau fatongia ʻia Vāngana Kautai. ʻIkai ke fuʻu fuoloa ʻeku siʻi laveʻi ʻa Vāngana. Kiʻi taimi pē ko eni, faingamālie naʻa ku ngāue fakataha atu ai pea mo e tufa kae ʻumaʻā e tauhi ki he loto fale ʻo Vāngana Kautai. Ka naʻe fou ia ʻi heʻeku ngāue pea mo Fīnau ʻi hono loto fale ʻo ʻiloʻi ai ʻoku ʻa Vāngana. Pea hoko atu pē ki ai pea mo e ngāue. Fakamālō lahi atu he ngāue fakaʻofoʻofa ko ia ʻi heʻetau nofo ʻi he fonua ko eni. Ko e ngāue fakalaumālie, ko e ngāue mahuʻinga. Tautefito ki he taimi ʻoku tau fakaaʻu atu ai e sino pea mo e taʻataʻa hotau ʻEiki ko Sēsū. Kiate kinautolu ʻoku ʻikai ke nau maʻu ha faingamālie ki Saione, ki he kātoanga ko ia ʻo e sākalameta. ʻI he taimi nounou ko ia ʻeku feohi mai pea mo Vāngana, naʻa ku fakatokangaʻi ko e tamaioʻeiki, mahino pē mahalo ko e tama mei Lapaha. ʻA e faʻahinga tōʻonga moʻui, pea mo e laumālie ʻo ʻene tauhi, ʻo e ʻilo ki he ngaahi meʻa fakafonua, pea mo e anga ko ia ʻo e nofo ʻa e fāmili. Ko e mataʻikoloa fakaʻofoʻofa ia ʻoku hanga fakatokangaʻi ʻi he moʻui ko ē ʻa Vāngana. Pea tumutumu ʻi heʻene moʻui ko ia ʻa e fakamaʻunga ʻa ʻene tui ki he ʻEiki ko Sēsū. Hangē ko e meʻa naʻa ku lave ki ai, naʻe fai e hangaia ki he uaifi ʻofaʻanga. Ka ko e kiʻi taimi nounou pē ʻoku fakatokangaʻi, taimi naʻe laveʻi ai ʻe Vāngana ʻoku ne fokoutua fakaesino. ʻIkai ke fuʻu fuoloa. Māmālie. ʻO aʻu pē ki he taimi naʻa ne tali ko au ki heʻetau Tamai. Lolotonga e kiʻi taimi nounou ko ia, ko e ngaahi talanoa fakaʻofoʻofa pē naʻa ku fanongo ai meia Vahangana. Pātele, fakaʻamu mai ʻoku kei maʻu ha sino moʻui lelei. Fakaʻamu mai ke u kei tamasiʻi ke fai hoku fatongia. ʻO mahino kiate au e faʻahinga tauhi mo e fakaʻapaʻapa ki he kau faifekau, pea mo e anga ko ia ʻo ʻetau nofo fakatonga. Ka ko e fakamuimānoa e talanoa fakaʻofoʻofa e moʻui ko ia ʻa Vahangana. Pātele, ka neongo ha meʻa ke fēfē, ko ʻetau Tamai, ko ia ʻoku pule ki he moʻui. Pea ko e hā pē hono finangalo, pea ko ia pē. ʻA ia ko e ngaahi talanoa fakaʻofoʻofa ia. Talanoa ia ʻoku tau pōlepole ai. ʻE uaifi kae ʻumaʻā e kiʻi fānau uitou, neongo ʻene faingataʻa. Ka ko e talanoa ia ʻoku tau pōlepole ai. Pea ʻoku talanoa ki ai e ngaahi folofola fakaʻofoʻofa naʻa tau fanongo ki ai ʻi he pongipongi ko eni. Talanoa e poto, ʻa e meʻa lelei, ʻa e ngāue lelei. ʻOku ʻi ai e pale kiate kinautolu ʻoku nau faitōnunga. ʻOku ou nofo fakakaukau ki he moʻui ko ia ʻa Vahangana pea u pehē, mahalo pē naʻe ʻi ai pē ha kiʻi ʻilo ʻa Vahangana ki he folofola. He naʻa ne hanga ʻo fakafōtunga ʻene moʻui. Pea ne hanga ʻo fakakakano e folofola. He ko e folofola ē, ko e folofola ʻoku moʻui pē ʻiate ia pē. Ka ʻoku toki mahuʻinga mālie ʻa e folofola he taimi ʻoku tau hanga ai ʻo fakakakano e folofola ʻi heʻetau moʻui. Hangē pē ko ia ko e moʻui ko ia ʻa Vahangana. Lele fakamuimui atu kia Vahangana, ʻosi mahino pē kiate au ngalingali pē ʻikai ke toe fuʻu fuoloa. ʻOsi pē ʻaho ʻe taha nai pe ua mei ai, kuo u fanongo kuo hiki ʻa Vahangana. Hiki fakaʻofoʻofa. Naʻa ne hiki he Laumālie ʻo e ʻOtua. Pea ko e tala ia ʻa Paula fakaʻofoʻofa, mālō ki he tamaioʻeiki ko hono lau fakaʻofoʻofa ʻetau folofola ʻuluaki. ʻA e tala mahuʻinga ʻoku fakamanatu ʻe Paula kiate kitautolu, ko e mate ko e meʻa ʻoku lelei, kae tautautefito kiate kinautolu ʻoku nau pekia faitōnunga ki honau ʻOtua. Nofo fakakaukau ki ai pea hangē ʻoku toe ongo mai e moʻui ko ia ʻa Vahangana. Naʻa ne fai pē hono lelei taha. Ko e hā e kiʻi moʻui mo e kiʻi taimi naʻa ne maʻu ʻi he uhouhonga ko eni ʻa ʻene ʻiloʻi ʻa hono faingataʻaʻia fakaesino, naʻe ʻikai ke mole ʻiate ia ʻa e meʻa ko ē ʻoku mahuʻinga taha. Ko e fokasi ʻa ʻene moʻui ʻi heʻene Tamai. Pea ʻoku toe fakamanatu mai ʻe Paula, koeʻuhi pē ʻe ʻi ai e taimi ʻe hanga ai ʻe heʻetau Tamai ʻOtua ʻo fakamāʻopoʻopo ʻa ʻetau ngāue ko ia lolotonga ʻetau kei moʻui. ʻOku ou tui, uitou ʻoku kei ʻi heni kae ʻumaʻā e fānau, ko e talanoa fakaʻofoʻofa ʻoku tau pōlepole ai neongo taimi faingataʻa ko ē. He ko e tau mai ʻa ko e liu atu kae toe liu mai, ʻikai. Pea taha neʻineʻi ke tala ʻe Paula he folofola ua, ko e meʻa lelei ko e mate. He ko ʻetau kei nofo he sino ko eni, ko ʻetau kei mamaʻo ia mei he feituʻu naʻe palani ʻe he Tamai ke tau fononga atu ki ai. Ko e mate, ko e ofi ange ki he feituʻu teuteu ʻe he Tamai kiate kitautolu. Kae tautautefito kiate kinautolu ʻoku nau pekia faitōnunga ki he finangalo ʻetau Tamai. Toʻo e faingamālie ko eni Vahangana ke fakafofonga atu siasi fakamālō kiate koe. Fakamālō he fekau mahuʻinga ʻoku ke ʻomi kiate kimautolu kei moʻui. Mahalo pē fai pē talanoa ʻetau tamaioʻeiki. Ka ʻoku ou tui mahalo ko e talanoa ʻe kei ʻaonga kiate kitautolu kei moʻui. He ko tautolu ʻoku tau kei fononga atu, tautolu ʻoku tau kei maʻu e faingamālie. Ka ʻoku hanga ʻe Vahangana ʻo fakamanatu mai kiate kitautolu, ei, toe kiʻi vakai pē ki he anga e fononga e moʻui he ʻi ai e ʻaho pehē ni. Pea ko e toki fiefia ka ko e fiefia ha niʻihi ʻoku nau hiki atu ʻi he Laumālie ʻo e ʻOtua. Nautolu naʻa nau faitōnunga pē ʻi heʻenau moʻui, koeʻuhi ko ʻenau tui ki honau ʻOtua. Ka hili e mate, ʻoku ʻi ai e moʻui. Ko e tauanga pē mo e lotu ʻoku mau fai Vahangana. Neongo e fakaʻofoʻofa e talanoa, ʻoku mau fanongo ki hoʻo moʻui, ka ko e meʻa vaivai pē ko ē. Ko ʻemau lotu fakatauange pea mo e ʻofa fai meesi ʻa e ʻOtua maʻau. Kae ʻumaʻā kimautolu ni ʻoku mau kei moʻui. Hoko atu e fononga ki he ʻepu teuteu ʻetau Tamai maʻa kitautolu. Fakatauange ʻe ʻEiki, ke mau lava ʻo maʻu ʻi he meʻaʻofa ʻo e loʻimata ha langolango ki he ngaahi ʻofa kuo fai ʻe he Tamai maʻa kimautolu. ʻEiki ē, ke ke tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ʻEiki, ko e moʻui, ʻofa mo e ngaahi lavameʻa ʻa Vangana Kautai ʻe pukepuke fakataha mai mo ʻenau ngaahi fakamoʻoni ki heʻene ngaahi ngāue naʻe lava ke ne fakahoko mai kiate kimautolu, ko ha fakaʻilonga ʻoku ke ʻafioʻi pē mo kimautolu. ʻEiki ē, ke ke tali mai muʻa ʻemau kole ni. Fakatauange ʻEiki, ko e ngaahi vaivai mo e tōnounou ʻa Vangana Kautai te nau hoko fakalongolongo ko e fakamoʻoni ki he faʻa fakamolemole ʻa e angahala ʻa e Tamai. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Fakatauange ʻEiki, ko e laka fakalakalaka atu ko eni ki he moʻui foʻou, te ne ueʻi kimautolu ke mau kau fakataha mo kinautolu kotoa pē ko ʻenau moʻui mo e mate, ko e aʻusia fekaia, faihala mo e nunuʻa ʻo e tau. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Ke tau hūfia ʻa kinautolu ʻoku nau fatongia ʻaki, ʻe tokonia, ʻe tauʻaki. Fakatauange ʻEiki ke nau ʻilo mo maʻu ʻa e loto mo e nima ke tokonia kinautolu fakahoko honau ngaahi fatongia. ʻOku mau kole eni ʻi he tui. Tamai ē, naʻa ke ʻi ai ʻa e lotu ʻa ho kakai, ʻo lava ke fakafofongaʻi kinautolu. Fakaafeʻi ʻa e ngaahi lotu pē ʻi homau loto mo homau fakakaukau. Fakaʻapi kimautolu ʻa e ʻOtua, ke mau ʻilo ʻa e hala moʻoni pea mo e moʻui, lolotonga e pilikimi ʻoku mau fai ʻi ʻitāniti. ʻOku fakaʻamu ʻemau kole ʻia Sēsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau ʻEiki. ʻEiki ē, kātaki ʻa e feʻiloaki ʻa hoʻo moʻui ʻapi ni, ʻa e vāʻanga kautau. ʻI he ʻaho ʻoku mau tuku atu ai hono sino ki he kelekele, fakatauange ko hoʻo ʻofa te ne fakatauʻatāina ia mei heʻene ngaahi vaivai fakaemāmani, mo fakamolemole ʻa e angahala pē naʻa ne fai. Mau kole ʻeni ʻia Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻAmeni. Ke ʻofa atu kimoutolu ʻa e ʻEiki. Hiki hake homou loto. Ke tau fai ha fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko hotau ʻOtua. Tamai Māfimafi mo moʻui taʻengata, ʻoku mau fai lelei maʻu ai pē mei he feituʻu kotoa pē ke fai ha fakamālō ki he ʻAfiona, ʻo tuʻunga ʻia Sēsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻIate ia naʻa ne toe tuʻu hake mei he mate, ne mafoa mai mei ai ʻetau ʻamanaki lelei ki he toetuʻu. Pea ko e mamahi ʻo e mate kuo liliu ki ha talaʻofa fakafiefia ʻo e moʻui taʻengata. ʻEiki ē, ki ho kakai faitōnunga, ko e moʻui ʻoku liliu pē ka ʻoku ʻikai ke fakangata. Pea ka tokoto hifo homau sino ki homau nofoʻanga ʻi he māmani ke mate, ʻoku mau maʻu leva ha nofoʻanga taʻengata ʻi hēvani. Pea ko ia ʻi he fakataha mo e kotoa e kau ʻāngelo ʻo e langi, ʻoku mau kalangaʻekina ai pē ho lāngilangi ʻo mau pehē maʻu pē. Ke ke ʻaʻahi ʻetau lao, fakamāʻoniʻoniʻi ʻa e ngaahi meʻaʻofa, kae pehē ʻa e ivi ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo hoko ia ko e sino mo e taʻataʻa ʻo homau ʻEiki ko Sēsū Kiliso, pea ko e meʻatokoni fakalaumālie foki maʻamautolu. ʻAmanaki ke ne tukuange ʻe ia ʻi heʻene pekia, naʻa ne toka ki ai ʻa e mā, ʻo ne fakamālō ki he ʻAfiona. Tāpuakiʻi mo ne pakipaki, ʻo ʻoange leva ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo eni, pea mou kai kātoa mei ai, ko hoku sino ē, ʻa ia ʻe tukuange koeʻuhi ko kimoutolu. Pehē pē ʻi heʻenau taumafa, naʻa ne toʻo foki mo e ipu, ʻo ne fakamālōʻia ai pē ʻa e ʻAfiona. Tāpuakiʻi pea ne ʻoange leva ki heʻene kau ākonga mo ne pehē: Mou toʻo eni, pea mou inu kātoa mei ai, ko e ipu eni ʻo hoku toto, ko e toto ia ʻo e fuakava foʻou, ʻa ia ʻe lauikuonga ʻo e taʻengata, pea ʻe liliu foki ia koeʻuhi ko kimoutolu mo e kakai kotoa pē, kae fakamolemoleʻi ai e angahala. Mou fai eni ko hoku fakamanatu. Ko e misiteli eni ʻo e tui. ʻEiki, ʻoku mau fakamanatu ai pē ʻa e pekia mo e toetuʻu ʻa ho ʻAlo, ʻo kole atu ai ʻemau moʻui ki he ʻAfiona, maʻa e moʻui mo e ipu foki ʻo e huhuʻi taʻengata. ʻIo, ʻoku mau toe fakafetaʻi kiate koe, he ʻoku ʻaʻahi ʻetau lao ʻa e ʻAfiona. Tuku mai ke mau ʻunuʻunu atu ke fai ʻetau tui ʻi he lotolotonga ho ʻao, ʻEiki. Mau toe kole mamahi atu foki ke lotolotoʻi ʻa kimautolu ni ʻe uouangataha, tuʻunga ʻi he ngāue ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻi he sino mo e taʻataʻa ʻo Kiliso, ʻa ia kuo ʻoange kinautolu ke mau kaungā tali fakataha. ʻEiki, ke ke hāʻele muʻa ki ho siasi, ʻa ia ʻoku lolotonga mafola atu ʻi he funga ʻo māmani, koeʻuhi ke tupulekina ai pē ʻa e feʻofoʻofani ʻi hono kakai. Pea ki homau Tuʻi Tapu ko Palāsiko, ʻa homau ʻEiki ʻEpikopō, ʻEniteni Fisher, Vincent Lo, Kardinal Mark, Faʻahinga Tapu, kau muitua tala mo kimautolu ni hono kātoa. ʻEiki, ke ke ʻafio ʻi muʻa ʻo tamai ko ē ko Vangana Kautai, ʻa ia kuo ke ui atu ke ne hiki atu mei māmani. Tuku muʻa kiate ia ʻo hangē naʻe kaungā mamahi mo ho ʻAlo ʻi heʻene pekia, tauange ke ne tau fakataha mo ia ʻi heʻene toetuʻu. ʻEiki, ke ke ʻaʻahi ʻetau lao mo homau kāinga ko ē kuo nau toki mālōlō, mo e ʻamanaki ki ha toetuʻu. Kae ʻumaʻā siʻi kāinga pekia kuo pē, koeʻuhi ke nau mātā ai ʻa e ʻuluhia ʻo ho fofonga. Pea tau ʻalu mai ʻa kimautolu ni hono kotoa, koeʻuhi ke mau kaungā maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata fakataha mo Malia Faʻē Tāupoʻou ʻa e ʻOtua, Sangata Siosefa ko hono hoa, kau ʻaposetolo monūʻia, kae ʻumaʻā e kau māʻoniʻoni fua pē ko ē naʻa nau fakahōifua ʻi he ʻAfiona ʻi ʻAloni, mau fakaviviki ai koe mo tuku kolōlia ki hoʻo ʻAfio, tuʻunga ʻi ho ʻAlo ko Sēsū Kiliso. Koeʻuhi ko Sēsū Kiliso, ʻoku tau maʻu ʻa e ʻAfio, pea tuʻunga foki ʻiate ia, ʻoku fai ki ai ʻa e tokoni ʻa e Tamai Mafimafi, fakataha mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻa e lāngilangi mo e kolōlia fakaʻaufuli ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻetau lau, ʻe Tamai, pea ʻe melino ʻi he lotolotonga homau ngaahi ʻaho, pea tuku ke tokoni mai hoʻo ʻaloʻofa, kae ʻoua ke mau nofo ʻo tauʻatāina mei he angahala pea mo e faingataʻaʻia fua pē, ka mau nofo ʻo talifaki ai pē, ʻi he toe hāʻele mai ʻa homau Fakamoʻui ko Sēsū Kilisitō. ʻEiki Sēsū Kilisitō naʻa ke folofola ki he kau ʻaposetolo ʻo pehē, ʻOku ou ʻoatu maʻamoutolu ʻa e melino, ko haʻaku ʻa e melino ʻoku ou foaki atu maʻamoutolu. ʻOua maʻanekafia ki heʻemau ngaahi angahala, ka ki he tui ʻa hoʻo Siasi. Ke ke tuku mai maʻamautolu ʻa e melino mo e uouangatā ʻo hoʻo puleʻanga, ʻa ia ʻoku ke ʻafio mo pule ai ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻOange ke toka maʻu ai pē ʻiate kimoutolu ʻa e fiemālie ʻa e ʻEiki. Ko eni ʻa e Lami ʻa e ʻOtua, ʻoku fua mahaki ʻa e angahala ʻa māmani. Monūʻia ā ka ko kimautolu kuo fakaafeʻi ki he kātoanga ʻo e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Tau lotu. ʻEiki, tauange ke faitokonia muʻa e feilaulau ʻa ho siasi ʻo mau tokotaha ko eni ko Vangana Kautai. Pea koeʻuhi naʻa ne tali ʻa e sākalamēniti ʻo e ʻaloʻofa, pea tauange ke ne kau mo kau māʻoniʻoni, ʻa ē ʻoku ke ʻafio mo pule fakataha mo kinautolu ʻi he fiefia ʻoku taʻengata. Mau kole ʻeni hūfanga ʻia Sēsū Kilisto ko ho ʻAlo, ʻa homau ʻEiki. Kāinga, kimuʻa ke tau takitaha ʻalu ki hono fonongaʻanga, takitaha tau fai muʻa ʻa e tatau ʻa hotau tokotaha ko eni Vangana Kautai. Ka tauange ke tau fakamāvae, ʻe hā ai ʻetau ʻofa kiate ia. Pea ke ne fakamaʻamaʻa ai hotau mamahi, fakakaukauaʻi ai ʻetau tuʻamelie, ʻi ai ha ʻaho ʻe taha, tau toe feʻiloaki fiefia. ʻI he hanga ʻe he ʻofa ʻa Kilisto ʻo ikunaʻi ʻa e meʻa kotoa pē, ʻio, pea mo mate, te ne fakaʻauha pea mo ia. Fai hotau papitaiso. ʻE fai ai hono papitaiso ʻa Vangana Kautai ki he sino fakamisiteli ʻo hotau ʻEiki ko Sēsū. ʻEiki naʻe pekia, pea toe tuʻu, ko e fakaʻamanakiʻanga lelei kiate kitautolu. Papitaiso ʻi he Tauange pea mo e ʻinisēnisi namu kakala ko eni. Ko e taha e ngaahi meʻaʻofa ʻa e kau Maki ʻia Sēsū, ko e tuʻi, palōfita, ko e faifekau. ʻI he ʻaho hotau papitaiso, tau hoko ai ko e tuʻi, ko e palōfita, ko e faifekau. Ka tauange pea mo e koho ʻo e ʻinisēnisi namu kakala ko eni, fakafofonga ʻetau lotu ʻofekina ʻa e tamaioʻeiki. Ko hoʻomou tali, mou tali hono Laumālie ʻo ʻave ki he ʻOtua ko e Fungani Māʻolunga. Mou ōmi kau māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua tokoni ia, mou ōmi kau ʻāngelo ʻa e ʻEiki ʻo fakafetaulaki kiate ia. Tauange mo Kilisto ʻa ē naʻe ui koe Vangana Kautai, ke ne ʻave koe kiate ia pē, tauange ke taki koe ʻe he kau ʻāngelo ki he fatafata ʻo ʻĒpalahame. ʻEiki, tukuange kiate ia e fiemālie taʻengata, ke ke ne hulungia ʻi hoʻo maama ʻo taʻengata. Ke tau lotu. ʻAlā Tamai, ʻoku mau foaki atu homau tokotaha ko eni ko Vāngana Kautai ki ho toʻukupu nima. Mau lotu tōnunga fakataha mo kinautolu ʻoku nau pekia ʻia Kilisitō, ke ne toe tuʻu hake he ʻaho fakamui, fakataha ai pē mo Kilisitō ʻo taʻengata. Mau fakafetaʻi ki hoʻo ʻAfio, ko ia ko e tāpuaki kuo ke ʻomai ki siʻomau tokotaha ni, lolotonga ʻene kei moʻui ʻi lalo ni, ke fakahā ʻaki ʻa e anga hoʻo tauhi fakaetamai kiate kimautolu, kae maʻu foki ʻemau kaungāmeʻa mo e kau māʻoniʻoni ʻia Sēsū Kilisitō. ʻEiki ē, fofonga hifo ki heʻemau kole, tali fiefia muʻa siʻomau tokotaha ni ki Palataisi. Pea ke tokoniʻi kimautolu ke mau lava ʻo fakanofonofo ʻaki e loto maʻu ʻo ʻemau tui, kae ʻoua ke mau toe fakataha mo siʻomau tokotaha ni ʻo taʻengata. Mau kole ʻi hono hūfanga ʻia Sēsū Kilisitō ko ho ʻAlo ka ko homau ʻEiki. Tauange ke tau kole. Vāngana Kautai, ʻe kau ʻāngelo ki Palataisi, ʻoku fetaulaki mai kiate koe ʻa e kau malikile, taki koe ki he kolo tapu, Selusalema foʻou mo taʻengata. ʻĀmeni. Tau ke te leva. Vāngana. Fakahaʻele atu hono peleoafi. Got your beautiful flowers. You're gonna put those on the casket? Yeah, okay. Yep, yeah, maybe not. Maybe at the front here. At the front, darling. Yeah, that's it. That's it. Beautiful. Well done. Lovely. Hello everyone. Mou fēfē? Mou sai pē? Ko eni ngāue ke mau fakahāʻele ki malaʻe. Mau ʻofa lahi atu kia moutolu kotoa. ʻOfa. Ko e hā? Ko e live ia ki he. Ko e live ia ki he. Mote mo Mahau, Mote ʻAtatā. Mote, tika ke ngāue meʻa lele. Aleki. Thank you, Bella. Thank you. Vaka. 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 The three monkeys, eh? Yes, there's one over there. Talavou taha pē au, eh? Yes, I will. Wait, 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 wait.